Global Window te sob ke swagat kuri ase, viewers khan ke alag alag charcha opor te dikhai kena ase. Sob manu para jani thaka nishina, ULB election 2024, after a gap of 20 years, Nagaland te ahi ase. Tinta municipal council ase, Kohima, Mokokchung aru Dimapur, aru 36 local bodies ase. June 26 te itu laga election thakibole ase, aru political parties hobi, candidate khan hobi, sob tayari chuli ase. Hoile bi itu bar laga ULB election te badlav notun ekta toh 33% reservation thaki kena maiki khan bi bishi contest kuribole laga tayari te ami khan dikhi ase. Etia ami khan Ward 11 under Dimapur Municipal Council tate ahi kena ase, aru etu Ward 11 te River Belt Colony aru Duncan Bosti, etu duita mili kena all total 2915 voters ase. Aru ami khan huni ase ki candidate tinta heavyweight contest kuribole ase. To aji ami khan Yangartushi Ao, former DMC councillor, tai logot ahi kena ase. Tai political background tu saishe koile, etia NPP laga president ase Dimapur district laga. To tai itu bar laga election te contest kuri ase. To aibi ami khan tai logot bhabana kinika ase aru tayari kinika ase olop huta huti kuri sao. Sir, Global Window ke apuni laga kimti time dia karne bishi khushi hoi ase. So, itu bar laga election to ULB, after a gap of 20 years ahi ase. Yes. So, apuni khan to 2004 tate councillor thakise. So, yes, sir, 20 years gap, bishi lamba sal ekta hoise. So, apuni laga tayari tu kinika chuli ase, sir? Etu tayari tu eku notun kotha nohoi. Yate amar democracy system ase. Ami bhal bhabile bi public ase. Aru public hisab te ami ekta kam kuri kena aha manu. Duncan Bosti Council te hoile bi, aru ami as a DMC member hoile bi, poila te bishi bhal kam kuri ase. After a gap of 20 years te hoi ase. Ami bi house to house visit kuri ase. Amar supporter bi ase. Hoi, 100 te 100 ami napabo. Acha. Kintu ami winning percent and winning number to ami he pabo because of my vast experience, knowledge, public ke loi jabole. Etu public bi amar opor te biswas ase, aru ami etu jitibo, amar etu hisab te kam kuri ase. Sir, apuni laga confidence to appreciate kuri ase. Hoile bi apuni to DMC member thakise, age te bi. So, apuni laga ward te, apuni DMC member thaka time te, apuni etu laga ward te development hoile, apuni practically kam to kuri kena ase na nai? Kinika bhabe apuni? Sabi, ami khan laga time te kurise para tok to. Ami khan laga time te rotation hisab te poisa tu bishi napai. Kono rokom adjust kuri kena ami khan ward ward turn by turn etu kura hisab te ami bi ekbar 5-6 lakh paise amar time te. Acha. Etu time te amar yate imli ghas koi kena ase. Imli ghas loi kena etu Texas Colony laga osor boundary nala tok ekta black topping kam kurise amar party workers khan para, amar supporter para. Aro River Belt te bi hoile, chotu hoile bi, urban office para ami poisa loi kena tate bi, tate la manu ke kam kuribo dise. Aro hoi, etu ami khan Nagaland ministry nisina etu PWD minister, PHE minister etu khan nisina kam nokore ami khan. Ami khan to, it is all about etu hygiene maintain kuribole, aro drain khan sapha kuribole, aro ami khan laga kam tu olop etu MLA minister para tu olop alag ase, aro etu chotu area te he thaki kena etu kam kore ami khan. Etu para ami khan tu rasta tu nabonai, aro electricity etu ami khan run nokore, PHE run nokore, etu hisab te ami khan laga kam tu olop limited ase, hoile bi price control, bazar te, market te, aro food adulteration etu khan laga check kore, aro etu kam he ase ami khan laga tu. So now, 2004 to sai na etia 2024 to saile age te koa nishina 20 years hoise. So time have changed. Time to bishi change hoise. So apuni jodi etu bar jitise koile contest kuri kena aro apuni laga public khan pra, voters khan pra apuni ke vote kuri na jitai dise koile, sir, apuni public khan ke kuntu area te apuni laga ward te changes ani bole laga apuni laga vision ase, sir? Sabi, etu to forward onward laga kothai ase. Ami jodi jite, ami Dimapur Municipal Council para municipal corporation kuribole try kuribo. Acha. If there is any ways and means. Kunba kitab te ami puri jai ase, tate like criteria to 1 million. Acha. That means 10 lakh people hobo lage. Aro minimum kunba jaga te puri ase, etu little more than 1 lakh population hole bi moikhan etu government ke, central government, state government khan ke etu claim kuribo pare. To sir, apunar laga bhabana to apuni koise. Hoile ami khan etia Dimapur municipal area te saise koile, dangor problem ekta dikha to ami khan drainage, water logging. Drainage area already public khan pra encroach kuri kena etia DMC khan every day sapha kuri ase aro letra bi hoi kena jai ase. So plastic waste khan bishi phelai ase aro age te koa nishina public pra area bi nala khan bi encroach bishi kuri ase. So etu laga area te ekta changes ani bole koshish kuribo koile apuni khan bi ki ekta ani bole try kuribo ase? Etu sabi, Mister Sangam, jita ami khan DMC member thakise, kunba area Hong Kong market te encroach bi thakise, tate amar chairman khan pra loi kena ami khan support kuri kena jaga bi olop dangor kurise. Hoi, manu laga memory to short ase. Kurile bi pahori jai, dikhile bi teneka nisina. Kintu ami khan para tok etu khan kurise. Aru ekbar ami sanitation in charge thakise. Tate ami special task force koi kena amar khushi te ami 12ta manu select kuri kena bhal ekta anytime, anywhere clogging thakile bi, etu ami pani gira te hoile bi, aro manu nuhudile bi, kunba to hoile 10-12 saal sapha nokura thake, enaka khan bi ami bishi sapha kuri kena berai ase, aro koa nisina tate manu laga to memory to short ase, kintu ami to kuri kena ase, as a challenge, ami hodai ek mahina labour khan kena kam kuri kena ami ek mahina to 4-4 baji te ami uthi kena jai kena saise. Kunba challenge di kena kura khan to 4 baji te nahe, kunba to ahe, kintu labour to DMC laga bi, I salute takhan. Hawa ahibi, pani ahibi, gorom ahibi, thanda ahibi, takhan to hoile bishi hard worker ase labour khan to. Etu ami khan Dimapur manu khan bi janibo lage, appreciate kuribo lage. Ekdin moila sapha nokurile Dimapur to nohobo. Etu nisina, etia ami khan labour khan para to table staff bi bishi ase, huni ase. To ami khan DMC te bi etu dukh tu chuli ase. So viewers, ami khan interview tu continue kuribo, hoile bi we'll take a short break and we'll be right back. Looking to buy your next phone in an affordable price? See no more. Supernova, the digital hub, is your one-stop center. Deals in iPhone and all kind of Android phones with card offer up to 5,000, upgrade offer up to 13,000 and store discount of 5,000 rupees in iPhones. EMI options available in Bajaj Finance, Samsung TMI Finance and Xiaomi Axio Finance. So what are you waiting for? Check out Supernova, the digital hub. To ami khan aru bi charcha to continue kuribo. So sir, apuni NPP laga president ase, Dimapur district laga. Yes. So apuni NPP laga ticket te contest kuribo hobola? Obviously, ami Dimapur district NPP party, National People's Party, Aru amar national president to Shri Conrad Sangma, Chief Minister of Meghalaya. Tai laga blessing te Dimapur te amar headquarter bi ase party laga. Aru amar state laga president to Shri Nemnai Konyak, tai MLA ase. Aru tai amar party president. Etu hisab te ami yate Dimapur laga president. Hoi, ami responsible dia nisina ami khan bi kun kun jaga te party ticket dibole ase etu dibo. Ami ekla nohoi, amar team bi ase, party workers. Aru ami state logote tie up kuri kena ami party ticket tu dibo. Aru jodi koi kena aha nisina, ami khan bi sob party logote friendly contest kuribo. Aru ami khan bi olop bhal number te olabole asha ase. Ami khan public logote kun kun intending candidate ase, etu khan logote sob feelers pothai kena ase. Aru feedback tu bhal bhal huni ase. So, sir, apuni official formal declaration ketia dibole ase? Sabi, etu 7 tarik te nomination ase. Etu tu piche te he ekta bhal din sai kena ami party workers, supporter khan logote kotha koi kena declaration dibo. Etia ami khan Dimapur town tu saise koile, dangor problem ekta tu traffic congestion. Yes. Rasta bishi chutu, gari bishi hoi ase. So, etu laga area tu ekta clear out kuribo koile, apuni bi etu laga opor te ki opinion ase? Traffic congestion tu sabi Dimapur te bishi population ase, aha joa manu bi ase, dhoni gorib laga kotha nohoi, sob logote gari ase, two wheelers ase. Etu ek kisim tu kole ami khan pollution bi bishi hoi ase. Etu nimite flyovers Dimapur te bi aro sat atta jaga te jodi bonai de, etu hole public nimite bishi bhal hobo. Aru jodi elected, ami ekla nohoi, ami 23 elected person logote mili kena etu ki etu drawing khan banabole ase, nohole bi ki rasta ase etu bisari kena etu ami khan kuri dibo. Okay. So now, sir, bishi manu pra changes laga kotha koi, apuni bi bishi koise. Aru politicians khan bishi bhag wada he kore election time te. Aru practical to bishi nil thake. Hoile bi yate question ekta hudibo mon thaka to youth khan karone bi apuni laga bhabana bi ki ase? Because Nagaland te saise koile etia educated unemployed youths more than 90,000 plus hoi ase. In fact, 1 lakh bi punchi thakibo. So apuni laga bhabana ki ase youth karone? Etu bishi important aro ahibo din te to youth phet hobole ase. Etu nimite khali elected DMC member tu DMC laga kam hi kuribo, etu laga kotha nohoi. Apuni thik hudise, youth nimite bi ami khan DMC dusra member khan bi bhabna thakibo lage, amar to bhabna ase. Sabi, ami to Dimapur District Football Association founding member bi thakise. Eta olop keneka jai ase kobo nari, eta to member nohoi. Kintu ami khan sports and games bi ward level te, grassroot level pora jodi, let it be any sports and games, hoile bi aru ami important amar side te ami, since I'm a football lover, ami grassroot level te football bi anibole mon ase. Acha. Aru apuni jane ase, etu football laga game to million dollars laga ase. To jodi ami khan catch them young, nohole bi kiba kibi DMC member pora collaborate kuri kena sports society logote. If not, I will even open a Dimapur Football Club Association and tie up with the Dimapur Sports Association, and etu ami etu khan promote kuribole mon ase. Side by side, etu ghor te ma khan hobi, didi buini khan hobi, chokra chokri khan hobi, sabi ami khan Naga cuisines, etu khan bi Assam te ekta jaga, etu khali etu winter festival he nori kena, why not every evening etu festival nisina ekta jaga bi thakibo lage. Ami khan laga Naga chutney khabole mon thaka khan bi thakibo, aro sabji kha khan bi taste kuribole mon laga khan bi aha joa manu khan. Ami khan laga dish te Kha loa te gahori mangso, akhuni, kobi, anisi pak, etu khan ki ki ase, etu khan bi ami khan etu daily etu jaga thakile promote kuribo paribo. Aru jodi elected, ami elected members logote mili kena ekta jaga kini kena hoile bi etu every evening nimite etu festival tu local market nishina. Local market nishina, kintu etu tu promote eneka hisab te kuribole mon ase. Okay. To apuni logot bohi kena apuni laga vision etu ward 11 para contest kurina DMC member jodi elect hoi, ki ki changes ani bole laga sob apuni koi dise. Ami khan hope kuribo ki in reality etu fulfill hobo. Hoile before we wind up this interview, apuni eni viewers khan ke eku kobole mon ase na nai? Thik ase, 2004 te ami public support para etu Dangan Bosti aru River Belt Colony para support kuri kena ami ulaise. Ola nishina ami kam bishi hard work kuri kena 2009 te khotom hoise. Etia aro ekta moka pai ase, chance pai ase. This time bi ami free and fair election, etu ami biswas ase. Etu apuni khan para morom para one man one vote te etu practice kurile bishi bhal ase. Aro last but not the least, ami nimite ami buja tu new is silver, old is gold. Thank you. To viewers, apuni khan huni paise, Yangartushi Ao para koi ase, 2004 te public khan para vote kuri kena tai ke jitai dise aro 2009 tak DMC te serve kurise. Aro etu par bi moka pai ase, aro jodi public para jitai dise koile, tai laga visions age te tai ki ki koise etu sob to hakikat in practical bonai dibo koi ase. Hoile bi tai ekla contest kura nohoi, tai logot takkar dibole heavyweight duijon ase, Tushi Waling aro Topemo Odoyo. Taijon laga vision bi ki ase? Nohole public khan ke ward 11 particular te change ki ani dibole laga taijon bi koi ase. Etu sob laga related te takhan ke bi huta huti kuribo. Hoile bi Yangartushi Ao para koi ase, one man, one vote, free and fair election te public khan sob hissa lobo lage aro etu practice tu kuribo lage. Aro bishi important kotha ekta tai koi ase, hasi masak bi ale ase, hoile bi tai yate ekta kotha koi ase ki new is silver, old is gold. To ward 11 te kun hi jitibo? Etia to too early to predict, hoile bi ami khan candidate duijon ke bi takhan laga bhabana hudibo, hoile janta khan para hi chuni bole ase. So bhabibi apuni khan laga candidate kun ward 11 te ahile bhal hobo. So viewers khan, etia karne imani. For more updates apuni khan sai thakibi Global Window.